Pemirsa, badai petir melanda kota Mekah, Arab Saudi pada Selasa 22 Agustus 2023. Badai dan hujan lebat pun menerjang sejumlah kota di wilayah yang belum lama ini dihantam panas ekstrim. Pakar cuaca dari Arab Saudi, Abdullah Al-Osaimi, mengatakan penyebab terjadinya fenomena badai petir tersebut dikarenakan mengisyaratkan dimulainya musim gugur pada Oktober. Badai petir ini terjadi bersamaan dengan cuaca tidak stabil di sebagian besar wilayah Arab Saudi, khususnya wilayah Mekah selama beberapa jam terakhir, yang meliputi hujan lebat, badai petir, dan juga angin kencang. Pusat Meteorologi Nasional Arab Saudi mengeluarkan peringatan yang merinci kondisi cuaca utama negara itu selama 24 jam ke depan. Badai petir yang disertai dengan angin kencang aktif diperkirakan akan terjadi di beberapa wilayah seperti Madinah, Mekah, Asir, Jazan, dan Al-Baha.